atletik zale izatea, gure herrian, seguran, belaunaldi transmititu den sentimentu ikaragarri bat da. Eta gainera, Gipuzkoan are gehiago. Nik uste Gipuzkoan meritu ikaragarria daukagula atletik zaletasuna defendatzen dugun guztio. Venga, gero bien egingo dugu bideo bat. Un rato aunque sea. Y ahora por aquí, por abajo. Soy yo. Vamos, José, venga. ¡Aupa, Atleti! ¡Aupa, Real! Now I did want to show you how they were preparing for the game.